morning, ripengrang. Sakantikon ia angni gitalgipa video-ona rimchaksoa. Indakenba anga da·ode ian pringo, ian Agonda Beach-o, ian South Goa-o donga. Indakenba na da·al ian angni skanggipa sal ia Goa-o. Anga da·siwalo ianona sokbara. Indakenba na anga ia Agondao sal bongana roanggen. Indakenba na ian nikatenga ian Agonda Beach, ian sagal. Indakenba na ian angni roenggipa cottage. Uni gimin hai ia angni ge·gipin video-ko niangskana. Ian anga puri bhaji cha·engjok breakfast. Aro angni cha. Breakfast-na de angade puri bhaji-ko namnika. Toa, toa de. Ian angni dongenggipa hotel-ni, Cuba Beach Resort-ni. Indakenba na anga walode mesokatjok ian salo iara restaurant. Indiba angade iano dongenga. Iarang surfing ka·e dongenga. Indiba waves-rangan dal·jaemingna dakpile man·jaenga. Ia jellyfish. Balpakba. Ian Agondani bon·kamgipa beach hut-rang indakenba iakon seksoni minga. Skango anga 2017 ma 18 re·baode, ia hut-on dongachim. Indiba da·ode, o, chisajok, anga ochi dongskaengaha. Ian fisherman boat-rang. Ian Agondani bon·chotgipa beach-ni a·bri. Ian na·tok chonchongiparang man·pakbaemingna ian ring ka·mao. Ripengrang, anga da·o ian Agondani beach-o roramenga, indakenba na ian nikatenga anga, ia Agondani bon·kamgipa ia a·bri chipakna re·bara, indakenba ian prete nikatenga Agonda beach-ko. Indakenba na ian a·bri, ia paksachide ino rong·grimrang donga, ino photo ka·narang nambea. Indakenba na, ai, uachi rong·brak chipakna da·o re·angenga, rorame roenga. Ripengrang, saobarang ia Goachi re·bae nina sikenchim ong·ode, angade suggest ka·gen, ia Agonda Beach-chiba re·bae nibo, ia namen nitobea, aro ian South Goa-o donga. Aro ian ia Agondaoni angni namnikbatgipa Goani beach-rangoni Palolem ian kilometer 4-5 chel·aosan. Indiba anga pangnan Palolemo dongsima gita dakani gimin da·ode ian Agondao dongskaenga. Nikenba na·a indiba knal·amen salo anga uan scooty hire ka·emingna Palolemchiba roramanggen roramade. Indiba bang·bata somoion mijaosan A·chik saksangko sing·atengachim chunga Goaona re·ang nam·enga, banona re·ango namgen inemingna. Uno anga uan Calangute aro Bagako suggest ka·ata, maina jemangan first time Goaona re·bagenchim ong·ode, ua Calangute aro Bagarangan first timer-rangnade namaia. Indiba saobarang second time re·bagenchim ong·ode ian da·o gita dake Agonda, Palolem ian dakgiparango rona gita man·gen. Aro ong·aha North Goao, aro angni namnikgipade North Goaode uan Vagator, aro ia South Goaora ian Agonda aro Palolem. Andigenba na, maina anga ia South Goako namnikana, South Goara maina dakple mande bang·ja, crowded ong·ja, North Goani beach-rangde jedake Calangute, uarangan mingsinggipa, uarangara dakple crowded ong·simaia. Mande bang·a. Nikenba na ia South Goaode on·tisa mande komi kal·a. Una anga namnika, nikenba na da·oba ian South Goani beach Agondao ia a·briko maldue rona am·enga. Nikenba na ian bon·chotgipa. Ai, ua rong·brakrango photo ka·na nama. Niken ian Agonda beach. Ripengrang, I'm just having a good time. Angade iako chappal gane re·baia. Ayo. Da·o ia Agondani bon·chotgipa a·briko maldoenga. Ia trail-ko. Ian buring gropko re·enga. Nikenba na, ai uan sagalde. Look at this thing. He just came down from the tree. Ian alamala a·briko maldoani ja·mano ia rong·brakona sokbaha. Iano rona nama view ga·sua ianoni. Anga da·o ia a·briko maldobaani ja·mano ian Agondani noksikona sokaha. Ian nikatenga Agonda gimik beach-kon. Ia rong·brak dal·pret ia aro iano rona nambea. Bang·a manderangan iachide re·baa dongja, maina iara buringko re·bana nanga aro mitamde re·bana sikenchim ong·oba ramako nikjaenggen. Maina rama dongja, uan on·tisan deken re·sepsepna mangmangsan dongangipa gita dakaia. Dekenba niatbo ripengrang, iachiba ian sagal. Look at this, guys. Isn't this beautiful? The fact that I love South Goa beaches more than the North Goa beaches is because the beaches are calm, serene, not much crowded, and the beaches are beautiful. Niatbo ripengrang, ia namen nitobegipa Agondani sagal rikam. Re·bae nichimbo ripengrang, ia Agondachi aro basakoba Agondachi re·baode ian noksikona a·briko maldoe nibo. Uno ia silgipa scenery-rangko nike, ro·ong-silarangko niken. Ian a·briko maldoeming ge·gipin rama dakbaona re·baenga. Ian buringko re·baemingna ia island dakna am·engachim, island ong·srangja, nitobea. Ian buringko re·baeming ia te·rik buringko nibo. Te·rik buring dongpila daka ia Agondani a·brio uaban. Iaban ia te·rik buring. Garo Hills-ode buringo bang·beaba indakgipa te·rikrangara. Aro ian sagal buring gropo ia island ong·na am·achim ong·srangjajok. An·sengenga saksanba, indaken oe mingna. Agonda. Ian ripengrang anga Agondani a·briko maldobaani ja·mano iara ki·sangchi nikatenga, iara island dakna am·achim, island ong·srangja. Ia water bottle-de ra·bapaengama. Indaken sal ding·ao rorame roenga. Indiba ia chipak anga changsaba re·bakujachim, buring ro·bate re·bajok, indakenba na ia nibo. Te·rik buring. An·senga ian dake rorame roba. City-o donga ma·ate mingna buringrangchi roramoba. Look at this view, guys, after climbing the hill. No one is here. So this was almost an island. So this is like a neck. Otherwise, it could have been an island. See? Ian trail-ko hike ka·ani ja·mano ian bon·chotgipa ochide re·angna man·jajok. A·bri chuasajok, rongpraksajok. Ian buringko re·enga. Ian Agondani a·brini bolrang. Ia na·tok bi·sarang ian. Ia lagoon type-o. Coconut trees-rang sile nikpila. Ian solar eclipse. Ian market Agondao. T-shirts. A night market in Agonda. Aro ian Agondani ge·sa nitobegipa gilja nok, Saint Anne's Church. Nitobea nitoaden indiba do·gachipak. Indakenba na ian Saint Anne's-ni institute inenga jokona, school-kon ia. Indakenba na ian Agonda ripengrang walo. Aro ian ge·sa nitobea restaurant. Ianon dinner ka·na am·enga da·o. Coffee Desa. Silbea da·alde ianon dinner ka·na am·enga. Hi. We're good. How are you? Aro ian angni favorite margarita, classic margarita. Ripengrang, da·o ian angni favorite classic margarita. Cheers. Ian prawns. Ian prawns. Wow. Chicken Caesar salad. This is red snapper. Da·alni ia Agonda Beach-ni video-de iasan, indiba knalo anga ge·gipin ia Agondani video-ko post ka·atgen, uko nisochimbo. Aro saobarang angni ia channel-ko subscribe ka·kujagenchim ong·ode ka·atpalde mitelbegen, aro like, comment aro share ka·atpalde sakantikon mitelbegen. Aro ia Agonda Beach namen nitobea, an·sengbea, ro·tobea. Indiba da·alni video-de iasan ripengrang. Knalo anga na·simangko ge·gipin video-o grongtaigen. Uni gimin pilakkon mitelbea. Bye bye.